Hati nyowe nyine omwanya mukye. Hati ntakatandikire omushana nigutegyeka ensi na hati omu abantu abaingi babaire batakugyemura kandi abaine ente 34. Kwonka hati waaba nooreeba ngu mbe ningyemura rita 54 omu mushana ogw'amaani n'ahabw'okugira ngu ente zibaire ziine eki ikutamire ikakirya kandi ikanywera haihi. Mbwenu omuntu obaire naataha amaizi akagareeta akagashuka omu iziba nari omu tanka ngu ente ganywe igategyereize obundi tanka yaatwarwa abandi bariisa kandi obwo zitaine na ki erikurya ogwo abaire ataine eki arikubaasa kuguza. Kwonka hati eki eki n'eky'omutaano ahari eki eky'okuriisa kwaitu kw'obuhangwa. Twareeba ebirungi bya bya zero grazing ahabw'okuba niyo topic ei twine today ninga niyo nikyo kigambo eki turikuza kwegaho eri izooba omu ndiisa egi. Ninkabiiha kandi ebi twakubaire nitureeba tukaabirondera mubazi ninga tiwakubigamba tureeba iwe ebi orikureeba tuba nibyo twatandikiraho kureeba oku twakubaasa kubiiha. Hati ebizibu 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 biri omu kureeberera ebyokurya, okubitunga hamwe n'okubireeberera. Ahabw'okuba ebyokurya by'ente ebi erikurya ebirikubaasa kuzirinda enjara ebitarikushushana na bunyaatsi bwaitu bw'obuhangwa, ku orikubirya. Bishop ariyo nashoboorora ahabw'ente nk'ezi ente munaana ezi ba. Ekirikuruga omu nte ente nk'ezi ezirikwingana munaana ni kikye munonga ahabwa expenditure. Expenditure ni mpango kukira income ahabw'okuba ebi ente zirikuba nizeetenga nooba otakatungire na sente z'okubaasa kubishashura. Eky'okureeberaho nka kuza kwiha ebinyaatsi omu musiri okaza kubipakinga, okuza kukora silage, okaza kugira abakozi b'okwekorera ebibingo n'okugira amajuta g'okubishara, kuza kukora silage egyo kiine sente nyingi munonga. Ebi ebintu okubimaintaininga ebi nibiba nibyenda abakozi baingi. Abakozi abakozi nibatwara sente nyingi munonga. Ekyakabiri maintenance y'ebyoma, machines okufa kwazo, nka machine yaafa kandi ente nizenda kurya, ekirikuba kikuriho aho nikiba kiri eky'amaani. Ekyo abakozi, ebyoma. Mbwenu ekikwetwa ente, ente kurya neeba erabire omu process endaingwa. Omukozi ashuka aharuguru omu bwire obu kugira ngu ebinyaatsi ebi ebibisi byahwaho, okusharuura ebi ebintu okusharuura okaza kubipakinga nooba oine abakozi baingi aha barikuhika nk'abantu nka 45 abarikuba nibakora emizi. Hati sente nooba ozikwaitse ota omu ngaro nk'enkoni. Mbwenu n'esente nyingi munonga munonga munonga. Okuragurira ente nikibaasa kworobamu, amaizi gariho, ahu erikutaaha hari permanent tihakurahuka kusiisikara, kwonka okureeberera ebinyaatsi ebyo omu faamu, okubishaaruura hamwe n'okushashura abakozi. Machines ebi nibyo bintu ebiine sente nyingi ezi otarikubaasa kubara. So ku orikutamu ezi sente oija oziihamu? Nooziihamu. Nooziihamu kukye kwonka tokuziihamu zoona ahabw'okuba expenditure neeba eri mpango kukira income aha mata agu orikuba nookama. Nikiba kiri kihango. Omuntu orikutandika farming ninga shi dairy farming aine kuba aine ki, natandika ata, ebyo byona aine kuba aine plan ki eyakugyenderaho. Hati nyowe mbaire naaheereizeho ekiteekateeko abariisa okugira ngu ebintu ebirikubaasa kubayamba omu bwire bw'omushana, omuntu yaaza kutandika ashemereire kuba naahinga ekibingo. Orunyankokore naabaasa obutarihinga yaaba ataine mashini. Kwonka ekibingo waaba okibiikire nk'oku ekibingo eki kiri, omushana gukaija gukakishangaho, nangwa okukura okukura ni kubi. Nootayiminga obwire bw'omushana obu kirikuba kikiri kito kiri ekitsigazi reero omushana nigukishanga. Hati aho nookitema nookiheereza ente. Noobaasa kutemesa omuhoro kwonka ente terikwitwa njara ahabw'okuba engingo z'ekibingo, engiga z'ekibingo omuhoro gwaba nigucwagacwagurira aha gufu, ente neekitamira neekimemena. Neegaruka neerya n'ebishaka byakyo, ebinyaatsi byakyo. Kwonka okukira okuguma neetaaha kwonka etaine ki erikurya, yaaba eine ekibingo Orunyankokoore noobaasa kurireka ahabw'okuba rwo rwine emirwa mingi, niruraba omu mikono mingi waaza kuriheereza ente rwaba rwomire. Kwonka ekibingo kyo noobaasa kukicwagacwagura okitemateme nk'oku waakutematema emitumba. Kwonka ente ereebe ngu yaagira eki yaata omunda terikubaasa kukaba, terikubaasa kukaba. Abo n'abariisa abatarikwebaasa munonga kwonka abarikubaasa kugira eki baatandikaho kureeba ngu ente zaabo tizaafa. Okwihaho ente nyingi munonga nibaasa kurenga emikono y'ekibingo eki orikuba otaireho. Ente nyingi munonga. Ente nyingi, ente igana kuza kuzitemera ekibingo nabwo oshemereire kuba ohingire hahango kandi oine abakozi baingi. Kwonka ekibingo waaba okitaireho Mbwenu omu bihingi abantu ku barikuba baine orutookye nka hati oru oru nyine, oshemereire kuba oineho omusiri gwa muhogo mukye gw'okukuuma enjara. Ahu enjara yaayetengyesa kutaahamu, noobaasa kuba nooteekaho muhogo ekuyambayambeho erikukuuma enjara ahabw'okuba n'eby'okurya ebitarikurahuka kushaaruuka. Kwonka torikuta ahari muhogo yonka ngu abantu bate ahari muhogo yonka tibakaagibaasa, nooba noogita aha bindi by'okurya ebyorobi. Mbwenu ekibingo noobaasa kukiheereza ente, kwonka zaaba ziri nkye niiza omu mwanya gwazo niihumbahumba katyo katyo kwonka ekibingo kibe kiriho. Nikibaasa kuyamba omuriisa. Nikyo mbaire ningambira abantu kandi nikyo ndikureeba nyine omuramwa gwakyo muhango ahabw'okuba ente ekibingo eki omu bintu ebi turya nk'ebyokurya ni nk'ebitookye. Tikirikubaasa kureka ente ngu yaagira enjara. Tikirikubaasa kukamisa munonga, tikirikugireetera kubiiha, kwonka ni nk'ebitookye. Naaba hariho purojekiti yaawe harimu purezidenti, harimu iwe, eryo etekwataine ti na purezidenti egi purojekiti? Purezidenti akakora ekintu eki kuba eky'okureeberaho nari eky'okushomesezaho. Mbwenu yaakikora. Kuguma obundi ku yaakutunga nk'obwire obu ntakumanya, aije ashomesezaho. Naanye ebi yankoreire, naanye ndiyo nintamu amaani gangye ahabw'okuba hati nyinemu omukono gwangye nyenka, kwonka kwongyera aha bi yaakozire. Naabikorera abandi kugira ngu baije agume abashomesezeho. Noomanyisa ki? Be direct. Direct eta? Akakuha sente yaakuha byona. Nibo baabikozire, nyowe sente nangwa tindazitungire kwonka bakaija baabikora. Baabikora baagarukayo obwire bwabo bwahika baagarukayo. Mbwenu hati nyowe ndi omu kubireeberera, hati niyo challenge ei nyine ahabw'okugira ngu nyowe esente ezangye ezirikuruga omu nte nizibaasa obutahika eki kyona oku kirikwingana kwonka ningyezaho ahari ebi ebi bankwatsize kubireeberera. So nooreeberera ebintu bya purezidenti? Ebi yankoreire. Omu kishushani eki oine na naakugira ebi oreebire, noogira ngu omuntu w'ahansi naabibaasa ahakuba iwe okakikorerwa Purezidenti? Hati omuntu w'ahansi takubaasa biju ebyo kubyombeka kureka yaaba aine ente nyingi nari aine omushaara naakora omu gavumenti nari naayekozesa. Ekyakabiri takubaasa. Okugira nk'ebi byona ebikwatiraine n'ebi nk'oku orikureeba faamu egi ebintu ebirimu. Kwonka obutoosha bwona omu nsi omu omu turi, nituhinga entookye, nituhinga ebicoori, nituhinga ebihimba, twine ebibira bya kaarituusi. Niimanyisa abantu otaine ntaasya ya gavumenti nari otaine ki ahairwe. Noobaasa kugira omusiri gw'ekibingo nk'oku ohinga kaarituusi nari ebicoori. Hati ekibingo ekyo nikyo ndikugamba ngu nikibaasa kuyamba ente nari omuriisa kandi ekyo tikirikumurema ahabw'okuba n'okutembuura bakatamu ekibingo okakireeberera kyonka. Hati nikyo ndikubagambira n'obundi bwona. Ekyakabiri n'ebi ebyokurya ebi tushemereire kuba nituhinga ahabw'okuba butoosha ebyokurya ebirikutamba enjara kwongyera aha ntaasya y'ente nari kuyamba entaasya yaawe ey'okuba oine n'okuronda eby'okurya. Abareebi ba Fortress TV n'eminyeeto na n'abakuru noobaha kigambo ki? Ahakuba iwe waaba nooreeba okakorerwa, baakukorera baakuteera aho. Hati eki ndikubagambira n'ahabw'enshonga y'abantu abakye abataine sente. Abakukira obwingi abamwe tibaine nte kuhinga ekibingo, nibaba bataine nte kuhinga ekibingo. Kwonka eby'okurya, eby'okurya nibabaasa kubihinga ahabw'okuba naanye nyemereziibweho eby'okurya. Ezi ente tikubaasa kuyamba ka kandi tukaarya aha muryo gumwe ogurikwetwa amate. Nigabaasa kukurwaza waaba otagizireho ebindi ebi waarya. Kwonka eminyeeto, abantu abataine mirimo, abataine gavumenti ngu nibakorayo, abatari baserukare, abataine mirimo y'enkarakarara, abari omu maka gaabo nkahati oku mwanshanga aha, yaagiraho ebyokurya bi yaahinga akabishaaruura, yaagiraho ebyokurya by'omutaano akahingaho orutookye nari akahingaho emisiri ye akashaaruura akaguza akarya, nikibaasa kumuyamba ahabw'okuba naanye ninguza, ninsharuura nguza ngaruka naanye ndya kandi omu itaka omu rikye ahabw'okuba nimba nyinemu ebihimba, nyinemu ebicoori ndigire kubisharuura, n'ebihimba ndigire kusharuura, nyineho omuhogo, mbwenu waataaha eki okataho kiriya okataho kiriya nikibaasa kukuyamba. Abataine nte kuhinga ebibingo. N'omwe omu ihanga Uganda niyo ekyasingire obutagira emirimo na munonga eminyeeto. Kandi hati noogira ngu eminyeeto eine kuba neekorera omu gavumenti, neekora ahi kureba ngu neekora ebintu ebi. Oine advice ki akati tibaine mirimo? Emirimo tikuhinga kwonka ahabw'okuba hati emirimo ka tugire nka Mugore ahu turi aha. Mugore aha hariho abombeki. Abombeki hariho ekizimbe kyaza kwemerera nikiba kirabire omu myoga mingi. Hariho abateezi b'amatafaari, hariho ababaizi abarikubaija embaaho, hariho orikumanya okwombeka, orikumanya okwombeka oshomire okwombeka. Mbwenu egyo n'emirimo erikubaasa kutaahiza eminyeeto. Hariho bodaboda, hariho ebigombe by'abeeteeraine kugira akasente k'okushuubura bakaguma nibabiika omu banka. Egyo emirimo egyo egyo neetaasya sente kandi niyo turikweshangamu. Buri shaaha yoona eka nk'egi nka famire ebaisiibweho ebintu ebi eby'emyoga erikwingana nka munaana nari ikumi. Nangwa n'obu zaakuba faamu nk'oku murikureeba faamu ezi, hariho abantu abaine embuzi, hariho abantu abaine ente, hariho abantu abaine entookye. Noobaasa kugira omuntu ou waakorera abe naakushashura buri kwezi nari buri mwaka. Nabwo noobaasa kubaho ahabw'okuba ebintu ebi byona byona nibikorwa abakozi, nyowe tinkubyekorera kandi nibikorwa eminyeeto.